Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kunyang pong aldaw ni Biyernes, Friday. Kapit sa 10 na po kita ngunyan. Kang bulan na Nobyembre taon 2023.
Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Restoryahan lamang kita naman kan mga pangyayari sa tuya pong palibot. Siyempre po sa mga nakakala po kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyong unyan, November 10. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Karingatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man po kibang maingat kan kudi kita man sana. Kaman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutan na tabi ni ang sa indong forever na servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot ni maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy saka enjoy. Yan, happy sana dapat. At maugmahon po sa Kabikulan. Sir Edwin Magalona, good morning po, watching from Manila. Salamat kay Idol Sir Boyet Bandola Jr. Maray na agaman tabi sa imo. Mabuhay ka mo dyan sa Matagbak, Tabaco City. Kay Mercasia, good morning man. Sa mga parantabay niya ito, paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa ha. Kaning mahiling man po kang iba. Yo, di Biyernes na po ngunyan. Birthday palan kasudma ni Mayor Crisel Agman Luis Truano. Birthday kang alkalde kang siyudad ng Tabaco. Kasudma. Aki pa palan si Mayor adi. Sir Boyet. 55 anyos pa sana. Si Mayor Crisel. Gari man sa nabaga 20 anyos sa di pag iniling mo si Mayor Crisel. Gari man sa nabaga 20 anyo. Di happy birthday po kay Mayor Crisel. Ang ina kang siyudad ng Tabaco. Si Sayan masunod na birthday. Birthday man ni Regina Eunice sa Domingo. Ayo, pizza 12. Advance happy birthday kay Mercedes Perez, good morning. Kay Chotikyo, si Chotikyo siging dangog. Kakusog-kusog ka sana dyan ang sa indong radyo. Ang aning pertean pandangog ni Chotikyo. Ano Chotikyo? Gusto mong istorya? Istorya ang guguta si Chotikyo naman. Ano ang sa tuyang mga riparong niya na Biyernes? Oy, Biyernes man ano. Relax lamang kita pag Biyernes tabi, Ma'am Mercedes. Ay, relax lamang kita. Dahil kita makapa-stress na maray.
bata aralang kawunan barakalon, mga kamamahal na kan mga babarakalon tadi. So kita ta, so sweldo ta kulang, tayo man naglalangkaw, pero sa mga barakalon, ito na paburukod na. Paburukod, sige na sanaan langkaw. Tayo baling nga, tama Pasko ma. Oy, kumusta na tabi si Papa Tikyo, Maulyon at Maulyon family? Oh, hain daw na si Sir Pedrito Perez. Yan na naman ito. Oy, anon mga riparo tangon yan. Na Biyernes kasud matabi Sir Boyet Bandula. Nag-mass o-taking na sa mga bagong elected as in na-re-elect na mga barangay officials, SK officials, dyan po sa Siyudad kan Legazpi, dyan sa Legazpi Convention Center, Kasudma yan. Pinanginutan po yan ni Mayor G. Rosal ang pagpanumpa sa mga bagong nailihir na mga barangay officials, mga na-re-elect, kasabay sa mga SK. Gari sa mga taga First District tabi Sir Boyet, gari dae pa lamang. Taso taga Third District, iyo naman, nag-o-taking naman. Sa mga taga First District, gari silensyo sana. Takaipuhan mong bago ka mag-asumir sa imong pwesto, kaipuhan mo sa out of office. Tapos dapat mag-submit ka na kang susi mo. Anytime baga pwede ka nang mag-asumir kan sa imong pwesto bilang bagong opisyal. Pero dapat kaipuhan mo itong out of office, tapos nag-submit ka na kang susi mo. Pero koordinasyon man po giraray sa mga outgoing na mga barangay officials. Nganing smooth po ang transition. Di sa mga taga First District, rin daw ang o-taking. Baka lamang sarabayo na sa nakamota, birisi pa sa mga opisyal. Digdi tabi mga togang sabi digdi sa ni Senador Coco Pimentel na naninindugan tabi ini na day dapat databi pagtawanin intelligence fund ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Naging Vice Mayor tuloy. Dapat tawan niyang ki-intelligence fund, Sir Ryan Leonaresas. Good morning po sa mga taga-RTC dyan sa Regional Training Center kang Philippine National Police. Mabuhay po kamo dyan. So, aki pala ni Pading Macray na Negrillo. Yaon dyan sa BRTTHD. O nangangaipok ki bulong ki dugo. Baka lamang so mga tropa dyan ni Sir Ryan. Taharani ka man dyan sa area. So, baka lamang may magdunar. Aki dugo. Ano ito? Type O+. Type O+. Type O positive ang dugo na kay po ni Master Sergeant Macray Negrillo. So aki, kooperahan na tabi. Bala ka na tabi dyan si Ryan. Aram ko, dakol ka dyan. Dakol ka dyan ng mga tauhan na pwedeng magdonar. Importantihon ang dugo. Adi. Sige ha, pagaling po. So aki ni Padi. Ni Pading Macray. So, mga nagkaklase palanda tabi sa Mascom. So, may mga course na Mascom. So, gusto manindong mag-arog sa muya, broadcaster. Day databi ka mo matakot. O kaya day ka mo maglipat ki kurso. Nagkatarakot sa ibang mga Mascom student. Kang so, nakaagi bagang Domingo na si Johnny Walker
DJ Johnny Walker. Linaog duman sa announcers booth, pinagbabadil gadan. Sabi kang National Union of Journalists Albay, dahil po kamo matakot. Ipadagos po nindoan sa indong kursong iyan. Nagkakapira naman ng gad na mga broadcaster ang gangunyan dahil pabagatabi si Ryan natatawa ng hustisya. So mga pamgagadaan digdi sa Albay pirana. Si Congressman 3rd District Congressman Didi Cabredo naglalaom databi na susuportahan kan sa iyang mga kapwa miyembro sa Kamara asin Senado. So pigbubusol baga na palawigon so taon o so term kang mga barangay officials hali sa tulong taon gikibuho na ining 5 taon. Naglalaom tabi si 3rd District Congressman Didi Cabredo. Ayan sa tuyang mga pagure-restoryahan ngunya na Biyernes ta ano mamaga. Biyernes man Friday di relax lamang. Kung sa yaon ka dyan nagtitraining sa RTC weekend may weekend pass ka. Oy, pwede po sir, tulungan po natin doon sa RSTU 5 Villahermosa may undergoing PNP Bidok. Dalhin lang po yung blood request. Sige, kaya no tadaw. Galing sa hospital. Sige ta i-message ta si Pading Macray Negrillo. Gari schedule for operation sa sayang aki sa aga Sabado. PNP Bisok. Iyo. Gari sa aga tabi si Ryan. So schedule ka ng operation ka nga kini Pading Macray Negrillo. Kay Puan Sudogo ano? Kay Sir Felix Madrona. Good morning from La Union. Wow, magayunon dyan sa La Union. Magayon dyan magburo bakasyon ngunya na Pasko. Sabi man ni Ma'am Liz Manlapas Kapos maray na aga tabi. Mauran-uran ngunyan so pagkaagadi. Mauran-uran so kaagahon ngunyan Biyernes. Ingat-ingat po sa mga makralase maralog sa opisina. Ingat-ingat tabi kita medyo mahal na sponte nan po. So mga motorista naman ingat po kita. Luway-luway sana. Day bali malit ang importante buhay. Ang importante makaabot kita sa papadumanan ta. Huwag magmadali. Kasi pag nagmadali ka, mapapadali ka kayan pasiring sa Campo Santo. Ingat lang po kita sige ta igwa duman ki Bisok, PNP Bisok sa Villahermosa. Okay, Pading Macray Negrillo. Bala ka na padi. Yaon dyan sa BRTTH. Sige po mga tugang yan ang sa tuyang mga re-reparohon ngunyan na Biyernes. Alas 7:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha along National Road sa yan, sa pagitan po yan kang UST and Mariners. O dyan po yan sa syudad kang Legazpi sa Rawis. Kaya sa mga naghahanap po ki-dorm, boarding house, papigahalat nindo, pasiring na kamo dyan sa MBY Dormitory. Madam Maylin, uhayo gozaimasu, thank you. Ingat po. Ingat po, perme. Siringman po ang programang ini, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bonggao, ang probinsya ni Nalbay.
may forever sa Albay. Sabi ni Vice Governor Ate Glenn, may forever tabi Mamlis Manlapas Kapos Abalon. Kid korumplito ni. May forever tabi sa Albay. May mga abalon pa ngaya. Siring man tabi, salamat man kay salamat man po kay City Councilor Rener Burse ang siyudad ng Tabacuan sa tuyang tunay na amigo. Kagawad na sa pag-asenso. Mabuhay ka. Siyempre mga tugan, salamat man po kay Congressman Attorney Jel Bongalon, kang AKB Party List, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Thank you. Ay kang ani magpaparatago-tago ta. Mahal nas talaga ngunya na dadalinas. Maoran-oran talaga ngunya na Biyernes, nadadalinas. Ay ko man tigtoyo ito ha. Dahil ko ito tigtoyo. Dahil ko po ito tigtoyo. Pasensya na. Kapag sabi ko na maoran-oran ngunya na Biyernes. Mahal nas talaga. Sige po mga tugang, 26 minutos. Lipas na po ang alas 7 in the morning. Ramon tamon na tabi Mamlis. Ang magiging kamugtagan kang panahon tabaka, madumog naman kita. Madalinas na rimati kita. Sige, Ramon tamonan magiging kamugtagan kang panahon. Kuwang tamonan linya kang pag-asa. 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 Pag-asa tabi, please come in. Good morning po sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Good news, wala po tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Easterlies po ang nakakapekto sa bansa. Ang easterlies, ito yung mainit na hangin na gagaling po sa dagat at Pasipiko. Yung amihan ay hindi po umaabot sa ating bansa. Kaya, inaasahan po natin na medyo mainit na panahon sa Luzon at ganoon din po sa Visayas at Mindanao. Maganda at maliwas na panahon ang inaasahan po natin ngayong araw sa buong bansa. Maliban lang po sa mga isolated na mga pagulan dulot ng thunderstorm. Ang mga pagulan nito ay inaasahan po natin o kadalasan sa bandang hapon o gabi. At sa mga nagbabala po o may planong pumalaot sa ating baybaying dagat, ngayong araw wala po tayong gale warning. Ang inaasahan po natin na lagay ng ating mga karagatan ay banayan hanggang sa katamtaman. Kaya safe naman po pumalaot ating mga kababayan sa buong kapuluan. Konting pag-iingat lang po dahil sa mga thunderstorm. Itong mga thunderstorm ito ay nabubuo o nangyayari po yan sa bandang hapon o gabi. As sa ating weather outlook, sa weekend ay patuloy pa rin tayo magiging o makakaranas ng maganda at maliwas na panahon kung saan ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. At sa mga araw nito ay masisilayan po natin si Haring Araw. Pero may tsansa pa rin na mga biglaang buhos ng ulan dulot ng thunderstorm itong mga pinlugar sa ating bansa. At sa mga kababayan po natin sa Legazpi City, pagdating po ng Lunes, November 13, magiging maulan ating panahon kung saan makakaranas po tayo ng mahihina hanggang sa katamtamang pag-ulan na posibleng magdulot ito ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Kaya paalala po sa mga kababayan po natin, mag-ingat po tayo, lalo po yung mga nakatira o malapit po sa mga mabababang lugar. Sunrise po, 5:55 ng umaga, sunset, 5:25 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po, si Alzar D. Aurelio.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparos sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring nagsasabi Manny Moxea sa programa magising at magbangon tayo'y magsilaka sa Bicol Net TV. Buhin ang ating simbahan ang kampan O pati so weather forecaster kag nga pag-asa. ayong Laylaway sa napasiguro taba ka madali na. ng bendisyon at ang tanan Hindi sila di. tayo'y magkakaroon Mahal nas talagang tinampo. sa kilagis ng simbang gabi Good news, wala na tabi ki pigbabantayan na LPA nanalangin ang pag-asa. ang simbahan ay So mga parasira pwedeng maglawod. Pero ingat man po giraray ka mo ha. ang Kumusta ngon yan ang presyo kang sira? kagigising ang tao Kumusta? lahat ay manalangin ang bendisyon Dahil ko naram kung gurano ang presyo ngon yan kang sira. Ta, ang pigbabakal ko perming sira. So, patal na sira. Kataman nga patal na sira. Kaising, sa lata. Malawag siya sa lata. Patal nga yan sira. Warang payo. Warang payong sira, permi. Nadadalita. pagkat tayo'y may Tapos so, pambansang ulam ng Pinoy. Lam na. simbahan ay Ayo. tayong lahat Sige mga tugang, alas 7:31 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Day mag-arali tayong lahat ay Paki-like and share tabi kang programa ta. bendisyon kapag Mabalik po ang programa. tayo'y Alipas lang pwedeng mga importante unsa ng pagirondo. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maningiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po, balik na po kita digdi sa programa. 7:36. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan, hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bid sa Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Ayaw niyan dyan sa pagitan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, MBY Dormitory po ang sa indong hanapon. Yeah. Thank you kay Madam Maylin. Siyempre mga tugang, ang oras na yan hatod man sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Murse kan siyudad ng Tabaco. Kay Vice Mayor o kaya Vice Governor, Vice Mayor ng Vice Mayor ako Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan si Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Thank you. Sige, balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogerari ang sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngonyang pong Biyernes o Friday. Apit sa 10 kita kang bulan na Nobyembre taon 2023. Pira na sa natabi Mamlis Manlapas Kapos Abalon. Pira na sa natabing aldaw bago magpasko. Pakipakwintado tabi kay Toto. Pakipakwinta mo daw kay Toto. Taso alalay ko digding sibuy tangad. Dahil mo ini maasahan sa pagbilang kang mga arog kaya. Pag luminampas na sa guramoy kay ni, dahil na nabibilang. Pabila nga daw kay Toto kung pira na sana, pirangal daw na sana bago sumapit ang Pasko na, sinta ko. Yo. Yo. Sige sa mga parantabay niya to. Paki-like and share na lang sa tuyang programa. Kaning mahiling man po kang iba. Yo. Sige po, duro-diretso na kita sa satuyang programa. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo!
Kan sukat maglaglaag ka pa dyan. Patao kita so liskap sana. Dinagdagan mo na naman. Di nasanay na kita. Di nagkakadagdag giraray lugot. Gusto mo dagdagan taki iba? Ma'am Liz, ano gusto mo dagdagan taki iba? Puta na si Toto kung gusto niyang dagdagan. Dagdagan ta. Bakon si Toto, taga ano yan? Iloilo. Bisaya yan si Toto. Ay, Bisaya. Ilongga. Ilongga. Gusto mo to, dagdagan natin. Lagyan natin ng kung gusto mo, lugo, di ba na ilagta? Sabi ba ni Vice Governor Tiglinda Kasudma, sa Albay may forever. O, di may forever po sa Albay. Kaya digdi ka sa Albay. Bakit daw nasali si Toto? Pinapabilang ko kasi kung ilang days na lang bago magpasko. Kasi yung alalay ko dito, di nito alam magkwenta. Kasi pag lumampas na doon sa kanyang daliri, di niya na po makikwenta kung ilang days. Arog yan kaya. Relax na nga ni, relax. Biyernes man nyo niya. Mauran-uran pati. Mauran-uran na Biyernes. Digdi mauran-uran po digdi sa probinsya kang Albay nyo niyan. Sabi ko na nga ni, pag mauran baga, di dumuganti ng pumalnas. Kaya medyo na baka kung mahalnas pa kita baka iba na naman ang may taramta. Okay. Sige. Kasunod tabi, Ma'am Toto and Ma'am Liz Capos, Ma'am Liz Manlapas Capos Abalon. Ginibuso mass oath-taking ceremony kang mga bagong ilihidong opisyal asin mga na-re-elect na mga barangay asin kasabay naman sa mga SK officials dyan sa siyudad kan Legazpi. So, pinanginutan niya ni Mayor G. Rosal. Rayaon duman sa mga bagong na ilihir na mga barangay official, sa mga na-re-elect, nakabarongon sa iba. Puros pala nakabarong. Kumbaga, paururagan ki barong. So, barong ko na planchado na. O di, nakabarong sa mga opisyales, nanumpa na. Pero kang nakaagibagang aldaw, nanumpa naman sinda. So mayor naman na nagpasumpa. O dyan sa may parting 3rd District, gari, nagsurumpa naman sa mga bagong nanggarana na mga barangay officials. O digdi lang sa 1st District, anday ta pa na monitor kung nagkaigwa naman ki panunumpa sa mga nanggaranang barangay sin SK officials. Norin man daw sa mga taga 1st District. Ang sunod kayan tabi, Ma'am Liz Manlapas Capos Abalon, busy na naman kanso ilalaban ninda sa Association of Barangay Captain. So, ABC President. Ang sabi, pagkatapos kang eleksyon, sa mga darakulang politiko, tiniripo na databi sa mga nanggaranang kapitan.
tiniripo na sa mga darakula naman na kapitan. Darakula. Sa mga nanggaranang kapitan. Kan mga darakulang politiko. Siyempre, may manok na naman iyan. Na huning ngayon sa indong suportahan. Na iyo ang paganahunin do bilang presidente kang mga kapitan. Siya ang magiging representante dyan sa sanggunian kang mga kapitan. O di, kanya-kanya na naman ang manok iyan. So sarong kapitan, ugmaho na naman. Garing ngayon, may pirak na naman digdi. O hibaba databi sa mga 50,000 ang mariresibi kang sarong kapitan kung ang susuportahan niyang paganahon na ABC President, so arog kayo ni. So, tigdadara kan dakulang politiko. Paano kung mag-back to back naman? Ma'am Liz? Uso na bagangon niya ng back to back kung si sayang highest bidder, di do man sinda masuporta. Igwa nga ni kaya na pag ma-eleksyon na ang ayan na ABC, yan na Association of Barangay Captain, kasabay so SK, pig in-house, halimbawa ma-eleksyon niya sa aga, ngunya na aldaw, bilog na aldaw nini hanggang mag-aga, yaon na ang sa sarong lugar. Pigdaranan sa sarong lugar, so mga kapitan na mga lalaki, pigdarahan ki pang-aliw-aliw na babayi. Paano nga sa mga babayi? Awan man niya ki mga lalaking pang-aliw-aliw. So arog po kaya ng relabanan. Yun ang unya naman ang pig kakabisihan kan sa tuyang mga darakulang politiko. So papaganahon naman na ABC President o tasyaan magiging representante dyan sa sanggunian bayan, sanggunian panglungsod. Magiging municipal councilor siya. So kung halimbawa ang honorarium niya sa barangay 10,000, pag-abot sa sanggunian bayan member na siya, durdakula na. O kaya so makandidato man na kapitan sa pagka-ABC, kay puwan may bala kaman. May bala. Kadakula ang mapapahit mo dyan. O kundi, bala na ngayak ang subusing. Kaya urugmaho naman sa mga kapitan. Isabay ta na ngaya sa mga SK, tayo man ang mangyayari. Itiripon iyan sa sarong lugar, mga tugang, itiripon ang sa sarong lugar. Papaluwason ang pagmaburuto na. Di ba? O kaya dakula tabi naman mga tugang ang pirak na maluwas. Bako naman nga kasing dakula kang linuwas kang barangay asin SK election ta. Ngunyan para ngaya halimbawa kung sa Tabako, pirang barangay sa Tabako, 47. O 47, batching no likamba. Punduhan mo ki pig asiring 50,000. So mga kapitanes, nganing sigurado na ang iboto ninda sumamanokon kanda kulang politiko. Di aramog-amog naman kayo ni mga kapitan tapos SK. O yun ang unya na pigurulayan. So pagkatapos kaya, nahiling na subarometro baga kang eleksyon ngunya na barangay asin SK. Dyan nga ni sa first district, may nagsasabi dyan na daraog ngaya so mga manok ngaya kang sarong dakulang politiko. Gari ngaya delikado na ngaya ni batching nuli kang basa 2025. Nahiling na. Subarometro, ngunya na eleksyon kang barangay. Halos databi daog sa mga manok. Kang sarong politiko.
dyan sa First District. Nako, magkakaproblema ngayon ni Kidakula sa 2025. Tabi-tabi batching nuli kamba, garing ngaya mauubos ngaya kay ni kaluwa sa supira kay ni. Mauubos ngaya supira kay ning mga politikong ini. So, dinilin siya dyan sa mga basod sa kagraba. Ikiyugon mo yan, batching nuli kamba. Yan mga uri-istorya ngo niyan. Mga uri-istoryahan sa Buro Barangay, garing ngaya makakaluwas na ngaya, so diniling siya ngayon dyan sa mga basod sa kagraba kang mayon. Ikiyugon mong pahit, kaya sabi kang sa kuyang barkada, ngata ngaya tamalawag man ako sa politika, na ang sa kuya ngayang tigtatamasa ngunya na karahayan kan sa kuyang buhay, o kaya ang sa kuyang pamumuhay-muhay ngunyan medyo okay naman, alangan man nga igastos ko dyan. Maray na nga ang buhay ko, nga tatamaglaw ako dyan. Nga ngaya tabi batching nuli kamba na igagastos ko dyan. Ining pinagsumikapan ko, pinagpawisan ko, pinaghirapan ko ini. Nga ngaya tayo gastos ko dyan. Although ngaya qualified ka ngayang, sobra ka ngaya sa qualified, pero ano man nga ta dyan ngaya ako malao? Imbis nga da akong problema, dahil ako na-stress, dahil ngaya ako pagbutaan ki mga darakulang politiko, yan na nangyayari. Nga taon, anindo sa mga tinarabangan ng mga barangay officials na mga naggarana ngunya. Nga makasuway pa man ka mo dyan sa busing nindo. Makasuway pa ka mo dyan sa mga darakulang politikong iyan. Pag sinabi kaya ng mga darakulang politikong iyan, sa kaliwa ka mo. Tapag day ko mo suminunod, tatamuon ka mo kaya. Ako baga ngaya so nagpagana sa imo, kung bako ngaya supira ko, na ipinanding ko sa imo, day ka man manggana, kaya magsunod ka sa kuya mo niya. Yan ang problema tabi batching nuli kamba. Pag tinutok ka sa wala, kaliwa ka. Pag sinabi kang sa kanan, ngaya right hand, dito ka sa kaliwa. Ayun yan. Dahil ka nakimagi ginibo. Dahil ka pwedeng sumuway. Kapag suminuway ka, sigurado, sa masunod, kakastiguhong ka kan mga darakulang politikong iyan. Yan ang realidad. Iyan mga tugang ang realidad. Kaya subarkada ko, medyo ayu-ayuho naman ngunya, naka-LL, sabi batching nuli kamba, naka-LL, nakaluwag-luwag sa buhay, inggan nyo na maglaog sa politika. Kundi iyan ang rason niya. Maray, pabayaan na sa nangayaya ng mga politikong iyan, tubong lugaw iyan. Dahil maninda pinaghirapan supira. Ang sabi, pera de los ubos, puros nga hinabasan man sa ng pira kaya. Ngata ngaya, arog sa kuya, ngaya. Ngata ngaya na inimpira kong ini, ipanaw ko sana. Diba? Kung isipon mo mananggad sana mananggad. Kung talagang pinaghirapan mo yan, manginginayang ka nga, itatao mo sana. Pero kung dahil mo man pinaghirapan iyan, hinabasan mo man sana yan, pahit sana. Dako? Okay, ilingan na tabi ang korupsyon. Ilingan na po ang korupsyon sa Satoya. Dahil nagaring pag-asa. Bachik? Gariday na kita ngayang pag-asa. Maray ka ni pa kandidatuhon ta si Batching Nahili na Tadora. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
O di, pag pinakandidato ta si Batching na Helen, si Primay mo, mataram naman ito sa kuya. Pundo daw ngaya dyan, Batching. Maray ngaya ang buhay ko digdi. Imbis ngaya nagtatanom-tanom sa nangaya ko kiparoy, ki mga gulayon, tapos sigwa ko digdi ki mall, may mall ngaya ako digdi sa Libon, pakandidatuhon mo ako. Punduhi daw ngaya ako dyan. Tapos ngaya, pagharagadon nga ninda bagas ko, suparoy ko. Tapos ngaya sa kuyang mall digdi, so mini grocery ko digdi ngaya, uro tangon. Pundo ngaya dyan. Oto ngaya si Primoy ngayang Batching nanuli kamba, iyo ngayang paiton mo. Di ba? So iyan tabi mga tugang ang sunod. Nuarin, gigibuhon. So pagpili naman kang mga presidente kan mga barangay captain, presidente man kan mga SK chairman. O ta iyan maturo ka po yan bilang ex officio. Matukaw po yan dyan sa Sangguniang Bayan bilang ex officio member. Magigisindang konsyal. Marepresentar po kang mga kapitanes, asin mga SK. O di ang sweldo kang konsyal, pira naman. So pinakaibaba siguro mga 80,000 naman o kaya 70,000 ang kada bula. Ayos na. O kaya suma kandidato sa ABC sa kapag ka SK chairman, SK president, asin barangay captain president, dapat may pirak man kamo. Doon na kula man bagang sweldo na nindo, bako na honoraryo. Pag-abot sa Sangguniang Bayan. O di, siguraduhin nindo na, pagyao naman kamo dyan sa Sangguniang Bayan, i-representar nindo sa indong asosasyon. Lalo na sa SK, magpartisipar ka mo sa mga sesyon. O ilog nindo sa mga concern man kan sa SK, so sa association kan barangay, ilog man nindo. Bako na pagyaon ka mo dyan sa sesyon, sige sana nindong tangad-tangad, sige nindong bilang kang tagaw. May midbid nga na ako, tapos na lamang sa torno. Dahil niya nga, naaram kong paano ang gibuhon ko. Nahiling mo na yan. Pigbasol pa nga na dapat ngayon, bako nindo tinoso, pod kayo ni, so chairmanship ko, dahil nindo dapat tinosa ko sa barangay. Ano man gibuhon kong resolusyon sa barangay? Nahiling mo na yan. Diyos ko, nasa na kita. Ako kaya nakakataram ako kan dahil na-experience ko yan and nahiling ko mismo ta nag-attender po ako kay mga sesyon. Makahira. At akong mahiling sa natabi nindo, kunyaon ka mo sa mga sesyon, makapagtaram ka mo, ay huli pala niya so'y binutok. Sayang kang pagboto ko ngayadig sa tawong ini. Turog pala niya sa pansitan pagabot sa sesyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Turog. So pinili man na representative kang SK, perming late, perming absent. Dahil man kinagi ginibo. Nagahalat sa nakansweldo. Iguyogo ng pigperili nindo ya. Sana, supili tabi nindo. Ngunyan ha, supili tabi nindo. Maski magpirakan pa kamo dyan, bahala na kamo. So, siguraduhon nindo na igwaman lamang kibubuga. At ngaya, puros na sa halos kadaklan niya kang membro. Dahing pagkaaram, dadagdagan pa nindo. Ay, Diyos ko, na sana. Inay ko po. Kaya ilinga, ano ang epekto ngaya kaya?
Wala ki progreso, wala ki pagbabago. Takalaman ki mahiling na progreso kan sarong lugar kung ang satuyang mga ibinuruto mga day man ki pagkaaram kan sa indang linaugan. Baga naglaog ka dyan, day mo aram. Kaya bago ka maglaog sa sarong bagay, parehas siyang kanso nag-apply ki driver. Nag-apply kan driver, day ka nga itataw magmaniyo. Hiling mo na yan. O ngunyan, natanggap ka bilang driver. O anong gibuhon mo? Tapos kita kaya. Kailingan na po nindo, nangyayari sa Pilipinas kong mahal. Ha? Ang barita, puros na sana ngayon nagralangkaw. Naglangkaw man sa mga warang trabaho. Paano? Dahil po sa tigbuburuto ta. Ha? Pera di los ubos man. Igwaman, bako man gabos. Yo. Dahil man paggabosot. Pero, minaibabagang ugali pag nasa pwesto na. Yo, iba na. So, dating pig-aasahan mo na iyukuta na ang makakatabang mangkuta na sa progreso kang sa indong lugar, kundi na impluensya, nabuyong naman. Nabuyong naman. Nabuyong na sa pwesto. Nakatana na kaya. Nabuyong na kaya, iyon na yan ang luwas. Paano tangaya yan? Yo? Sige. Alas 8:01 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po ang programa. Sarabay po muna kita sa Orasyo Impirata. Baka lamang madarata pa ang sa tuyang mga opisyal. Madarata po sa Orasyo Impirata. Mabalik po kita. Pakalipas lang po, Kenny. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito
to hanggang unya nagtatabang Si Kong Louie Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, balik na kita digdi sa programa 8-8. Alas 8-8 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siring man ang oras pong yan, atod man sa tuya kang sa tuyang maigos na Vice Governor kang probinsya ni Albay, si Vice Governor Katiglen Daong Bungaw kang probinsya ni Albay.
Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse ng siyudad ng Tabaco. Siyempre mga tugang kay Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. And kasabay ta dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albao. Thank you. Mga tugang, balik po ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Mocsea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan po ngal daw ni na Biyernes sa Friday. Kapit sa Gis kita ngunyan kang bulan na Nobyembre taon 2023. Sundo tabi kita alas 9 ngunyan na Friday. Sa mga parantabay niya to, good morning. Paki-like and share na lang ano. Siyempre, sa mga may birthday po ngunya, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, sa mga motorista, ingat po kita. Madulas ang daan. Baka tayo ay madulas. Ingat po kita. Sige po, doro-diretso na po kita sa satuyang programa. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta, 11 minutos na. Lipas po ang alas 8. Di sumay mga trabaho. Dapat yaw, nakamu sa opisina nindo. Dahil naman niya kami naglawag ta Biyernes baga ngaya. Asa na toto yung yung ilang days na lang tayo bago magpasko. Dahil mo man nakikwenta. Iling mo na yan. Pitsa Gis baga ngunyan. Pitsa Gis. Mading Olive Sanoy, good morning. Pitsa Gis plus 20 tapos i-plus mo naman sa 25 pira nahiling mo ni si Toto dahil man tato magkwenta. Mading Olive, ilang days na lang bago tayo sumapit ang Pasko na sinta ko. Ay hiling mo na ini si Batching Nanuli kang baday ka nang talaga makakaagaw. Ugto na day ka pa nagbubuhat. Hiling mo na yan. Mo na ini yung sabi ni Primay mo kaya kaday da kakaagom ta iling ana. Maalas 8:30 na turog ka pa. Binayaan ka na lamang kang maago mo. Bading Olive. Si Toto, hindi alam ni Toto na kung ilan na lang days bago magpasko. Aling mo na yun si Toto. Mantig kwenta. Morning databi Kuya Mox, pabati na kami digdi sa Bombon. Pamanila ako dyan na alas 10. Hiling mo na tama pa Manila. Si Jan Pulma pa Manila da. No, maiba ako no. Tama ba ka lamang kita ki Christmas light duman sa Manila? Kaya pa daw pag mambakal kita ki Christmas light, kaya ta pa daw na ilagyan pag Pasko. Paul. Mas muro barato kaya dumanan mga bakalon sa Metro Manila. Daramo man sa Napalansuban. Di maiba ko ta ako. Alas 10 ang hali. Pwede pa kung makaiba. Paul, maiba ko Paul. Si Sen mga kairiba mo pala. Baka paibahon mo ako. Duman ako sa taplod pa alunadon mo. Pwede man nga pwede ka man nga umiba. Duman ka nga sa taplod. Alam mo yun dyan Paul. Di sige. Alas 10 da ang hali ni Jampol.
Maiba ko ta ako, bu manajan pulpay bahon ako. Digdi kita sa pahayag po ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Babakasyon ka mo, Paul. Gul kaya. Dahil kita kini magkasabay. Pano na siguro subanin daw. Sabi digdi mga tugang ni 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo na naglalaom po siya na susuportahan kan sa iyang mga kapwa miyembro sa Kamara asin sa Senado. So pigbubusol baga kaini na papalawigon so taon o kaya term kang papalawigon so taon kang termino kang mga barangay officials. Ayo, hali sa 3 taon, tangon yan baga tulutulong taon ang kada term. Kaya lang ngunyan baga so election ngunyan 2 taon sana hanggang sana sa 2025. Hindi sana kung ma-extend yan. So may pigbubusol ngunyan dyan sa Kamara si Congressman Fernando Didi Cabredo na palawigon so taon na permiman sana ngayon nag-extend. So gibunta na ngayon ang sarong term kang mga barangay officials 5 taon na. 5 taon na. Hali sa 3 taon. O di, kung halimbawa ngaya paka-eleksyon, di 5 taon tabi, maserbi so sa indong mga barangay officials. Ang katuyuhan databi kay ni matawan databi ning sufisyenteng panahon. Surubra na nga ni so iba. Sufisyenteng panahon ang mga opisyales na makapagplano asin makapa-implementar kang sa indang mga programa asin serbisyo para sa indang mga kabarangay. Matubo daw ka mo. Takungan mga barangay officials mahigos, udok sabot ang pagserbi, sarong taon may magiginibo yan. May magiginibo yan. Rason na sana ini kang iba na day ko ngayon nagibuso pinangako ko sa Indo, takulang ngayon, kapos ngayon sa oras. Kaya ngayon ngunyan, tawan nindo giraray ako kimandato, tangani ngayon may padagos ko, so plano ko para sa satuya. Aruga. Narumduman nindo sa mga ibinuruto ta ka nagkaaging eleksyon. Patapos na baga. Sa 2025, ma-eleksyon na naman. Kaya mahagad na naman sindaki, apod kay ni, ki pabor sa tuya, na suportan giraray sindanganing maipadagos ko, sunapunan ko. Yung baga perme nagiging rason. Nakulang ngaya ang 3 taon. So okay lang ko ta, so igwa lamang ki pigpunan. Ang problema, puros man sa napakudak. Iyon na sa pinunan. Pakudak digdi, pakudak duban. Ora man kinagiginibo. Ora man kipagbabago. Ay ngurag bagang kudak ang nahilig. Kaya mga tugang naglalaom tabi ang satuyang kongresista dyan sa 3rd District na susuportahan. Nagibuho na databi 5 taon ang sarong term kang mga barangay officials. Pag lumulusot ini, di 5 taon na matukaw. Tapos 2 term sana nganing 10. Kasi pag tulo-tulo, 3 taon so kada term, 3 term man sinda para matapos ninda so termino ninda. Di ba? O di 9 na taon sana pagtulo-tulo. O pag 5 ng taon, 2 sa ng term, di naka 10 taon ka.
Yugo-yugon mo, graduate ka, 10 taon ka na nagserbisa sa imong barangay. Dahil ka lamang kinaginibuhat. Ano nga yung nagibo mo sa barangay mo? Minarumduman lamang ako, nanggana na lamang naman ngunya, dahil niya nga ni Aramso MRF. Pighanap na kang taga-DILJ kung hain so MRF, tayo ang naabutan sa barangay hall na iyo ang duty na barangay kagawad. Pighanap da kung sain nakalag so MRF kang barangay. Sabi da kang kagawad, dahil ko ngayon aram. Ura man niya kami kandigdi. No, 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 no. Diyo. Pigpa-explicar da so barangay council kang DILG. Nga tatawara ka mong MRF. Kang nagmiriting na da so mga barangay officials. Uni man niya si kagawad. Puto baga ngayang pigpinturahan mo, iyo baga ngayon itong MRF. No, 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 no. Yugon mo ya. Puto baga ngayang may kudal-kudal na ito. So pigpinturahan mo ka na kaaging aldaw. Iyo nga ya ito ang MRF digi sa barangay. Inay ko po. No, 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 no. Yugon mo ya. Sabi da kan kagawad. Sabi da tabi mamlis kapos abalon kang kagawad. Doon ako ngaya kay to tabi ngaya kap. Kulungan niya kang ayaw. No, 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 no. Inay ko po. Kung araw po kaya, kung araw po kaya ng mga barangay official ta. Inay ko po. Kung araw ka ng mga barangay official ta, inda sa ta. Sabi kang estudyante ngaya, saan ka ngaya kang puruta? In English ngaya, where do you pick? Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Serbisyo, asin reparo. 23 minutos. Lipas na po ang alas 8 nin pagkaaga. Merry Christmas! Pasko na, sinta ko. Ano ito so? Sana ngayong Pasko ay maalala nyo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. Ano ito? Dito. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Ano daw kung maalala pa rin ako, adi? Maalala pa ba tayo ngayong Pasko?
Inda sa nangaya kung maalala ka pa. Maalala ka niyan pag madali ng eleksyon. Takaipuan ka na. Maaalala ka niyan pag kailangan ka na. Kaya lang pagkaipuhan na tabi nindo ako, huyo na ka mo, huyo. Kaya, maaalala nyo rin ako. Digdi kita sa iba pa niya itong pagore-restoryahan. Di malanganin kita. Tatad na paka-break ta. May nagdadangog pa sa toyo, dahil na. May nagdadangog pa. Kung dahil na, mauli na kita. Yan, Paul, nagdadangog ka pa, Paul. Paul, kung nagdadangog ka pa, mag-reply ka, takunday, pundon ko nini. Si Say pa nagdadangog sa tuya ko niya, naghiling. Takunday naman sana, di, sayang man kaya paparatiwa-tiwa kita digdi. Kaya, Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. ayaw pa pala si Ma'am Mercedes Perez. Nagdadangog pa da siya. Tapos si Chutikyo. Adi, ipadagos na girari logo din eh. Yaon pa man si Ma'am Mercedes Perez. Eyo. Tabi kang kagawad, Ma'am Mercedes Perez, suna ko ngaya tabi ngayakap kay itong pigpinturahan ko. Kulungan niya kang ayaw. Iyo baga ngaya ito so MRF ta. Inay ko po. Digdi kita sa ay day, tamabrik mo na kita tabi Ma'am Mercedes Perez. Ito baga ngayang pininturahan mo pa sa nakanakaaging aldaw, tataklao na. Iyo nga ito ang imarip tatabi kagawad. Ayun ako ngaya ka ito kap ngaya, kulungan kang ayam. No. Tindag. Pigpaliwanag da kang DILG sa barangay na eh. Dit pakutang madiskwide sa barangay dahil sa sarong kagawad na daing pagkaarap. Guminana na naman. Good morning, Tabi Idol. Watching sa imong programa. God bless, sabi ni si Raul Bobier Villanueva, ang masunod na kapitan dyan sa Kumon. Una ko, Tabi, si Raul Bobier, ikang malaban na kapitan dyan sa Kumon. O kung ikan luminaban, dog mo kuta si Kapitan Rayel. Kung ikan luminaban kay Kap Rayel Batalyer, daog mo. O dahil bali sa sunod, labanan muna. Labanan muna. Ikanan kapitan dyan sa Kumon. Yo. Okay. Sige, mga tugang pagbabalik ta. Pag-urulayan tayo ng mga nagkukurang mga estudyante ki kursong mass communication. So, pag-graduar ninda, ang lalaugan po nindang profession, iyo po ang broadcast, television, na iyo na pan masaralida sa muya. Ayo, Ma'am Ching Praxidio Floriano, good morning Tabi. Watching from Honor. Ano yun? Malaysia. Honor, Malaysia. Yo. Pag-urulayan ta sa pagbabalik ta sa mga estudyante na may kursong mass communication, gari nagkatarakot,
kang nakaagi bagang Domingo may binadilgadan na broadcaster. Narod pala niya ka, pigbabaradil sa napalan niya. Nagkatarako. Yo, pag-urulayan tayo sa pagbabalik po kan sa tuyang programa. Madali lang po ini ha. Madali unsa na ini. May mga naipit pakitang commercial. Mabalik po ang programa, lipas lang. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo.
Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita digdi sa programa. 34 minutos. Lipas na po ang alas 8 in morning, Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, atod sa tuya kang MBY Dormitory na makuka po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. O dyan po yan sa Rawis, Legazpi City, kaya sumagadaghanap po kidorm, boarding house, ayaw dyan ng MBY Dormitory. Sige, ang oras mang po ngayon natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggao, kang probinsya ni Nalbay. Sabay taman dyan si Honorable City Councilor Rener Burse, kang siyudad ng Tabaco. Good morning palan kay Madam Henny Colarina, ang pamayo po kang Public Safety Office kang Tabaco. Siringman kay Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Katuwang taman dyan si satuyang Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Thank you. Balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapugararian sa indong servidor Asin taga Riparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pong Friday, Biyernes, tabi Ma'am Ching. Kapit sa gis na kita ngunyan kang Nobyembre taon 2023. Sundo kita alas 9 ha. Kaya papigalata, Pasko na. Pero diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 36 minutos na. Lipas tabi ang alas 8. So digdi kita sa pangapudan kang National Union of Journalists digdi po sa probinsya kang Albay. Duman po sa mga future media practitioner, mga estudyante po kang Mascom, may relasyon po sa paglaog po sa media na dayda tabi kamo magkatarakot. So iba kaya kang nakaaging Domingo baga may binadilgadan si DJ Johnny Walker, So mga estudyante medyo napaisip-isip sila. Nagari ngaya malipat na gaya lugod kita kikurso. Ang lalaugan ta pala ngaya huyan ngaya pigbabaradil gada. Gari ngaya sa mga manok bagasan na bibadil. So sabi kang asosasyon tabi mga tugang kang National Union of Journalists digdi sa Albay na dahil mo magkatarakot. Ipadagos po nindo ang sa indong profesyon. Sabi nga ni tabi Ma'am Ching na kabos nga kita maabot sa bagay na iyan, kundi maski ngaya dahil ka ngaya na sa media kung talaga ngayang ang buhay mo hanggang na sana dyan o hanggang na sana dyan so sa imong sinublihan na buhay, kukuahon iya. May mga nagturog sa nangani ngayon ay nanagi mata. So, sinta po sa mga masurunod sa muya ang pagiging media practitioner kaya. Kumbaga, haloy nang nasa hukayan sa moyang sa ibong nabitis. Siyempre, sa mga natitikwil mi, sa mga nararabasan mi, narireparo mi, minsan nadadagit po sa muya. Kadaklan nadadagit sa muya, lalong-lalo na sa mga opisyal kang gobyerno, magkatirikwil mo sa naya, ma-reparo mo lamang iyan kasi iyo man ang trabaho mi.
Ang magreparo, mas maringani nga kiwik, may nagreparo, may nagpapagirumdom. Tabakan nakalingaw ka sa imong trabaho, sa imong obligasyon, at least igwa nga yakimidya na magpapagirumdom sa imo na dapat huni ang gibuhon mo, huni ang sa imong trabaho, huni ang sa imong sinumpaan na trabaho. So kaya lang ang problema sa moya, pag-arog po kaya nagkakadaragit, syempre, pag pigsasabi mi po sa totoo, alangan man na mag-uruti kami digdi. So kadaklan po sa moya nagkakadaragit. Minsan, ngata mo man nga tatig istorya pa nga so nangyayari nga digdi. O dapat maaraman po yan kang publiko. Lalong-lalo na sa mga politiko, mga elected official, lalo na kung nagtatrabaho kamo sa gobyerno, accountable po kamo sa indong mga kababayan. Dahil ang nagpapasweldo po sa indo, si Juan de la Cruz. Mga public figure. Kundi, paanuntayan tapag nararabasan, narireparo, natitikwil, makuaki, mabayad. Pasilensyado nga yan si Ulbutana. Bayadan ta ka nga ki 10,000. 10,000 ngunyan, makakuha ka na ki paragadan. 10,000. Pasilensyado nga yan, tanaapiktaran nga yan sa kuya nga yang pangaran. Kan hindi kayo maapiktaran ang pangaran po nindo, gumibo ka mo kitultol. Tabako man sana kami puros pambabatikos. Di ba? Pag may mga maray po ka mong pigigibo, o tigluluwas mi man po yan. Bako man sana kami puros nga so negatibo. Pag may ginibo ka ki maray, pig-uumaw mi baga. Pig-uumaw mi po kamo. Pero kung kapalpakan ang pigigibo nindo, di rimati kamo. Kundi, dahil sa nakutang personala. Kundi ang problema, pag nadadagit sa muya, yan, minabayad ki para gadaan. Gada na ngaya ito si Arog kay ni. Tambangan mo ngaya. Maski ano ngayang mangyari dahil mo ipagtuga, kung sisay ngaya nagbayad sa imo. Kaya ilingan na po nindong yan. So, mga kasunin, pambabadil gadan sa mga journalist, sa mga media practitioner, o digti salbay, hilingan na po nindo. Dahil pa po ki mga hustisya, dahil pa po ki investigasyon ng gad na kung si Sayso guminibo o kaya si Sayso mastermind. O kaya sa mga estudyante, magkatarakot. Pati sa mga magurang, ngayon mag-ship na kamo ki ibang kurso. Dahil na ngaya kamo dyan magpadagos kang maskom nindong yan, tao yan baga ngaya, nasa announcement booth na nga ni, binadil, nagpo-programang live. Diba? Napakadelikado. Napakadelikado. Kaya, kami baga sa media, iyo baga ang sumbungan nindo. Sumbungan, agadan kitabang, and kami man po, nagiging tulay. Kami po, tulay sana. O kaya, minsahiro po. Minsahiro kang tao para po ipaabot biso impormasyon, suminsahin nindo, duman sa concern na tao. Arog po kayo ng trabaho mi. Tulay. Halimbawa, ipaabot mo ngayon ni duman na reklamo mi, o kami ang mapaabot kaya. Minsan ang problema na may misinterpretar kami. Bako may man po yan pigpi-personal, dahil man po yan pigpi-personal mi. So pag may nagreklamo po sa muya, di hapoton mi kamo. Papasimbagon mi po kamo. Kaya nga ni baga ako digdide, ako minakomentaryo mo na pag dahil pa nakakasimbag so sa ibong nalado. Iko ako mo na yan. Bako, so arog po kayan, kundi kadaklan dyan tabi mamching na nadadagit sa tuya. Minsan na-interpretar na may misinterpretar kita. Una ninda na kami na mismo ang kaiwal ninda. Bako
Bako po nindo ako kaiwal. Katuwang po dapat nindo kaming mga taga-media, lalong-lalo na sa mga nasa gobyerno. Hilingan nindo ang PNP. O ang PNP, di makakapaluwas yang ki mga accomplishment ninda kung daing taga-media. O kaya pig-require mo niyan sa mga pulis na kada aldaw, igwa ka mo ki, pigi-interview ka mo ki taga-media. Kung wala ng taga-media, maaraman daw kan tao kung ano ang mga pigigibo nindo dyan. Maaraman daw kan tao kung ano ang mga pig-implementar nindong mga batas dyan. Diba? O dakulaon tabi ang role kan sarong media. Iyo po ang tagapalaganap kan mga impormasyon. So tamang impormasyon. Bako po sala. Diba? O dapat ining mga opisyal, ining mga LGU, dapat katabang po nindo ang media. Problema o garing sa ibang LGU, dahil tangaya pag may mga pigtatarago. May mga sikreto sinda na dapat dahil maaraman kang media, kasi pag naaraman kang media, nako, mabubulabog so sa indang ano man na agenda ninda dyan. Narog po ang kaya. Kaya nagkakadaragit. Nagkakadaragit. So dapat, taga-media, kami pong mga media practitioner, dapat kaamigo. Bakong kalaban. Kasi katuwang nindo kami. Kan mga nakalipas na bulan, nagka-problema ang baga sa ruming pag-iriba sa media. So, nagkuha ki police blatter, tapos kinasuhan. Bako nagkaribok. Dit pang apod kay ni, dit pang iboykot kan mga taga-media. So, pagkukuanin blatter, pagkukuha ki mga report kang pulis. O sisay mawawaran mo niyang ki report, sisay mawawaran mo niyang kang mga accomplishment na pigigibo nindo, bakong kamo. O marita na ayos. Guyugon mo yan kang inot. Kami kaya, ang pigbabasihan mi, sa pagbareta, makuha kami ki police blatter. Dahil pwede kami mag-imbento. So, permi kami pigbabasihan mi ang blatter. O, dyan mi ang pigkakuan mga report mi. Kundi, susarom yung pag-iriba, nagbuklit kang blatter, kinasuhan. Ayan. So, may mga bagong patakaran mo niyan. Kaya araw kayo ito. Siguro kung nagururun sa ng kuta na, o di nangyari ito. Ayan. So araw po kayang kadipisil ang paglaog sa media. So dapat buo ang loob mo. Baka takuton ka sana, otral daw, nanarakig ka na dyan. Ayan. So araw manaw ka, so primero ko pa sana. Lalo na kung nakasuhan na kamo. Nako. Ang may kaso, grabing perwisyo. Dahil pagka mo experience dyan sa korte, baka pag-abot dyan indo sa loob kang korte, baka atakiyon ka mo sa puso. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kaya mga estudyante tabi na pigpapangarap po nindo na magi po kamong mga media practitioner. So mga estudyante po, sabi kang National Union of Journalists sa Albay, ipadagos po nindo. Dahil po kamo maglipat ki ibang kurso. Dahil po kamo matakot. Maski anong profesyon, delikado, kadelikado. Yeah. Siguro kung time na talaga nindo, nakimagiginibo kita kaya. Minsan nga ni, may mga araw ito kay Johnny Walker, sabi baga kang agom, na ang programa kay ito purely entertainment. Dahil ngayon nagko-komentaryo, pero hili nga, ginada. Diba? Dahil taram kung ano pan mga rason kung nata. Okay, June Villanueva ka ito. Hili nga.
ang ang programa public service. Yung mga naghahagad kitabang, kung ano-ano. O yung programa, pero willing ginadaan man. So, barkada ko si Joey Llana, ito talaga, komentarista. Komentarista. Di ba? So, day kitig pipili. Day kitig pipili. Yugon mo, ito tinarambangan sa luwas. So, lately kang nakaaging simana, nakaaging Domingo, so si DJ Johnny Walker, duman sa Misamis, linog mismo sa announcers booth. Nagpo-programang live. Binanatan baga. Nagpo-programang live, dumaan naman siya. So, ultimong live na programa niya, ito na pala ng pinaka-last. Diba? Kaya iringat-ingat na sa natabi sa mga kapwata media practitioner. Iringat na sa natabi kita kung talagang panahon ta na. At least, nakapagserbi naman siguro kita sa satuyang mga katugangan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Mga tugang, iguan na lang po kita ki 8 minutos bago tabi mag alas 9. Every song the community unites So, dyan ta na muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. of our Savior. Kunyang pong Biyernes, Friday. Let love like that starlight on that Pag nakakadangog na ki mga kening tugtog, lead us back to the manger kaya gusto ko na magpa-Manila. as the child was born. Mano ka man niya sa Manila. Let us rejoice, come and sing Kaya gusto ko naman magpasko. carol with one big joyful voice. Ano nga kan, bayaan mo nga dyan so pigigibo mo ngayang pagtabang sa mga tios na tao pag Pasko. Merry Christmas and a Gusto kong magbakasyon. Happy this season may Ano daw maraya di? never forget the love we have for Kaya gusto kong magbakasyon. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the Mga tugang sa mga parantabay niya to, maraming salamat po. Paki-like and share na lang kan sa tuyang programa Merry Christmas and a happy para mahiling man lamang kang iba. In Yeah. every prayer and every song the community Sa pangaran po yan kan mga taga-suporta niya to, ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Thank you. Savior Jesus. Kay Let love like that starlight on that first Christmas siyempre kay Vice Governor Ate Glenda. back to the manger. Kay City Councilor Riner Burse kan Siyudad ng Tabaco. So come, Kay Congressman Attorney Jel Bongkalon. come and sing Kang AKB Party List. carol, Kay Municipal Councilor Irene Morales Pao. Thank you. proclaim the name of the Lord.
Mga tugang paaram na po muna sa indong lingkod sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Paaram na po muna sa indong servidor asin taga-Riparo Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Sa Lunes naman kita magaribanan. Happy weekend po sa gabos. Iringa tabi kita ha. Sana po sa Lunes magirilingan man po giraray kita. Yo. Iringat po kita gabos. Happy holiday. Tandaan po nindo na padaba ko kamo. Yo. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Thank you. The one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol.net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.